Ibá cót TV bad dile, íte de manifest dostur diba de, ibá íte foribálla time no fai, ere kaka sign gore, engoli ibá to zaga forot de, gor bera lo, añáttu koumor ham gora forot de Amerika zai. Bekkúnore fundotti oñri ura dak uggúa uggúa di, koumor ham goribálla logi óiba de. Bekkúnore logi. Te zine mater hínore iya, sar foijja zine asé, ya de atta katta Bangal loi zadde, hono ya loi zadde na, atta katta Bangal zine asé, in ya loi zadde. Age hín no loi zaito. Age foreitori saádde loi zaito, hín arar koumottú loi zadde, manúic ekka bec ók en hoiyóre, oinno koumottú no. Muhammad Salam, Muhammad Shalom. Jazakallah khair. Oinno koumottú no. Hétolla duniyaittú uggúa manúic zin koumor ham goróya, imandar, beimandar, zedún asé, beggúnore loi zargói de hétolla. Hítarar áta mara faibo de, hítarar áta mata faibo, hítarare hoibo de, tuáñra koumor part bano. Hítarare hotá hozin, añárar gine hoóre diya. Añárar gine goródde no ne, tuáñra ere táko, intilota de asé, ere part ókkol bano. Tuáñra ítarare ocúk goró, ítarare ere maitto hoó, kemor mazé maitto hoó, kemor mazé manúic maitto hoó, manúic marile ítara, ítarar fatire maitto hoó, noóile ítarar ge ítarare maitto hoó, manúic ókkol marabo, ujjal ók, mane hoijja dhoóñr ók, kúlasa ók, maincé dekók, añárar ere bisar aiyók, bisar ítara no anibo, ítarar torfótti tuáñra iyót Amerikar settle zara asó, gulam zara asó, ítara iyór mazé bisar loi aiccó, añára bisar goríyum. Bisar ókkol lekí teki loiyum, tuáñrare interview loiyum, mogor hínor beton diba laiyum. Añára mana no gorí, hunikiore tiañ sára no gorí. Interview loiyum, interview tiañ diba laiyum. Honikke meeting ot za fore gari bára diyum, plane bára diyum, dure dare za fore dóile híkar gine híkka goríyum, héndilla goríyum. Lo. Te ítara ki gore, hintu dui zon fañs zon miliyore ek ek part ókkol bana. Allah jazakallah khair, Hafez sáb, Hafez Muhammad Iliyas sáb. Ítara kintu ere part ókkol bana, kiye decór bútore banar, kiye mura bútore banar, kiye de asé kemot banar, kiye kemor baáre banar. Te ítar loi ítar gual hoijja, ítar guale ítar guale hoijja, ítar guale ítar guale hoijja di. Te manúic hínore hoódde hone maijje de aiyó, en hoiyóre ere loi zai bisar bana bái, furai giyé, halas, ar kiccú goribar nai. En gori gori ze duggún duniyar manúic asé, hóde insaniyotor din banaiyé 1948 or mazé, so. 1948 or mazé insaniyotor din banaiyé UN e. Geneva ot mazé de asé ibá 11 tarík, 12 tarík, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, goto hailla lota ibáre de asé din ibá banar. 1948 sal lota banaiyé de. Insaniyotor din. Te er hoóde tuáñra golo bái, ítara baáttu ziín zar, bekkúne ere golor goi. Nam do goi insaniyotor ham goriba en hoi. Te insaniyotor ham goille ki gora foredde? Ki insan bekkúnolla goriba? Insan bekkúnolla gorodde óile tuáñra beton ó faiba. Good news, thank you, Hussein Arkani sáb. Tuáñra beton ó faiba, insan beggúnolla gorodde óile. Tuáñra de asé sóoliyot beggúne faiba, mogor thík ubade ore diya asé. Zodi se no, tuáñrar decót táilla gorodde óile, tuáñrar bana yián to hozzon, iín de asé Rohingyare Rohingya maramari diya bor, en gorot, hítaralla gorodde óile híba alok hísab, híba tóile izzot nai, híba tóile ebbar aiccóp de híba mazé ar no ais. To añáttu to barbar za forer White House or mazé. Añáttu to barbar za forer Geneva r mazé. Ar decár Hafez Ahmod bái. Toi barbar za forile, tóile tuáñra bana, tuáñralla gorí no fariba, Rohingya koumolla gorí no fariba, halla gora foribo? Barbar za foredde óile duniyait zedún insaniyot asé, Irakolla, Iranolla, Turkiyolla, Afganistanolla, de asé insaniyot zeçé zeçé hóraf óiye mani, insaniyot mani, hon decór mazé uzan suzan soler, eçé zaiyóre totte addiya gorí, ze decót ók goi. Rohingya koumor mone hoile mara zouk. Uán no hoi de Rohingya koumor thatti mara zouk, mone hoile thatti mara zouk. Toi eçé zaiyóre gora goribo, hé dece toro hóraf kouk. Tui insaniyotor ham goró, hé decót zaiyóre hobi goi. Engori engori añárar ki ói giyói? Zindigi hótom ói zargói. Tóile e sóoc íba loiyóre Amerikaye gura duniyaire ki gorédde? Sorkar goríbolla kucíc gorédde, hókumot gorér, ankarib hókumot gorér. Toi tuáñra yó kucíc goró, cis yíanoré ki gorí faró, en hoddé yíanoré báfiyóre, añárar koume yó endilla gorér zettót, añárar koumoré yó kiccú, intu kiccú basaiyá sailó. Israilot maredde yíanolla Arob